Mari ydw i, a dyma fy ngardd hardd. Mari, Mari, be ti'n ffansi yn dy ardd mor dlos? Lliwiau braf a blodau'r haf, Canada ddydd a nos. Canada ddydd a nos. O, mae hi'n ddiwrnod bendigedig heddiw, felly dwi wedi penderfynu i olchi dillad. Ond mae un hosan ar goll. I've lost a sock. Ww, allwch chi glywed rhywbeth? Can you hear something? Na pa fath o anifail sy'n gwneud sŵn fel na? Pa fath? Cath. Oh, hello, Kitty. Oh, deryn. Oh. Yn enwedig pan mae gen i hosan yn fan hyn. Oh, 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 fy hosan! Oh, mae ar ben y gath. Oh, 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 oh. Miaw. Nei di ei dynnu o i ffwrdd os gweli di'n dda? Oh, wrth gwrs, oh. Oh, oh. Ni. Ah. Mae'n rhaid i mi ddeud, Mari. Dwi wedi cael digon. Oh, ond dim ond hosan oedd ar dy ben. Dim ond hosan. Dim ond hosan. Sut fysa ti'n teimlo petai ti'n mwynhau cwsg ar bnawn braf mewn gardd gynnes yn yr haf? Oh, hyfryd. Pan yn sydyn, daw hosan ar glanio ar dy ben. Dydy o ddim yn beth braf. Oh, na ti, oh. Mae gen i berffaith hawl i deimlo ychydig yn ddigalon. Oh, oes. So, Anna, os nad oes ots gen ti, dwi isio mynd yn ôl i gysgu. Heb i unrhyw beth syrthio ar fy mhen. Iawn. Ydy, dydy'r gath ddim yn hapus o gwbl. O, yn teimlo llawer gwell ar ôl chydig o gwsg. Cer di nôl i gysgu na. Ti'n iawn? O, na ni. O, o, dwi mor hapus yn fy ngardd. O, mae cymaint i'w wneud. Mae cymaint i'w weld. O, mae hi mor braf, yn enwedig yn yr haf. O, o. Mae hi mor braf, mor braf yn yr haf. Dyma ni yn yr ardd. Dyma ni yn yr ardd hardd. Mae hi mor eto, mas o'r papura. Sori, Sian. Weles i ddim ond ti fyna. Mae angen i ti fod yn fwy lliwgar. Fel bod ni'n gallu dy weld. Oes e? Oes. Wyt ti wir fel y dail. Rhaid mynd. Mae'n brysur iawn wrth ti. Wyt ti? Beth wyt ti'n neud te? Beth i fi wneud? Beth i fi wneud? Mae pawb yn gwybod pa mor brysur yw'r wenyn. Buzz, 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 fi'n brysur iawn. Buzz, buzz, fore a phrynhawn. Yn casglu neithdar yn yr ardd o bob un o'r blodau hardd. Mynd ar neithdar nôl i'r tŷ, neu mel blasus fydda i. Na beth fi'n hoffi, gwenynau'n brysur ydw i. O, na ffodus wyt ti'n gallu hedfan fan hyn a fan draw yn casglu neithdar. Ac yna mynd gartref i wneud mel. Ie, mae'n grêt. Rhaid mynd. Rhaid i wedi, ni falle ddim, a ddim wir. O, mae'n rhaid i fod yn beth bendigedig i fod y gydenydd i hedfan. Dim ond blydysyn bach werdd i fi, a'r oll fi'n gallu gwneud yw bwyta dail. Ond mae'n flasus iawn. Dechreuodd Siani i freuddwydio am fod yn gallu hedfan. Dyna gwe hyfryd, mae mor bert. Ie, diolch, ydy. Mae'n eithaf hyfryd. Un o'n gorau. Rwyt ti mor alluog yn nyddu gwe mor hardd. Diolch. Mae'n dy helpu dda pryfed i'w bwyta, dyma. Mae'n ddefnyddiol iawn i nyddu gwe. Ac yn awr, mae'n rhaid i mi aros a gweld os daw pryfed ata i. O, dyna prif gyffin glyfar. Hoffwn i wneud rhywbeth glyfar un diwrnod. Dechreuodd Siani i freuddwydio am fod yn glyfar. Pwy sy'n canu tybed? Mae hi'n swnio'n hapus iawn. Beth yw fy ngenw i? Mae fy nghot yn goch a lla ac yn llawn o smotiau du. Tali-ho, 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 tali-ho. Rwy'n clocian ac rwy'n hedfan o fedrus ydw i. Ffion y fuwch gogota, pryfed i bach lan sbri. Tali-ho, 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 tali-ho. Tali-ho, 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 tali-ho. Do, heno Siani Flewog. O, yw hi'n ddiwrnod braf. Ydy wir, Fiona Fuwch Goch Gota. Mae'r adar mân i gyd yn canu. La-la! Y blodau i gyd yn blodeuo. Dwi'n mynd am dro o gwmpas yr ardd. Tali-ho! A fi gwisgo'n llac o brau. Coch gyda smotiau duon. O, ie, na ffain. Sawl smotyn sydd 'da ti? Ww, cwestiwn da. Sa i'n gwybod. Mae'n anodd y cyfri, a mae bod ar fy nghefn, weled i. Falle gall pawb y cyfri ni. O, ie, byddwn ni wrth ein modd. Wnawn ni'r cyfri gyda'n gilydd. Bendigedig. 1, 2, 3, 4. Mae 'da ti 4 smotyn, Fiona Fuwch Goch Gota. 4? Marvellous. Diolch i ti. O, fi'n siŵr bod yn hyfryd bod yn Fuwch Goch Gota gyda smotiau duon. O, ydy, mae fe yn. Hoffwn i fod yn fwy lliwgar. Ond allai ddim newid. Ond gall pawb newid. Wir? Hyd yn oed fi? Wrth gwrs. Ond shwt? O, wel, mae gyda fi syniad gwych. Dere adre gyda fi. Mae gen i rhywbeth arbennig iawn i ti. Rhywbeth arbennig i fi? Rhywbeth rhyfeddol. Rhywbeth rhyfeddol? Rhywbeth i'w helpu fi newid? O, ie. Bydde ti'n edrych yn wahanol iawn, rwy'n addo. Beth yw e? Na, mae gei di weld. Ond rhaid i ni ddweud mod i wedi bod yn gwae am misoedd. Gwae? Ie. Siwmper goch newydd. Dyna mlaen. Dyna na fi. Troi tali-ho, tali-ho. Ac felly, i ffwrdd â nhw yn ôl i dŷ Fiona Fuwch Goch Gota. Cyn bo hir, roedd pob creadur yn yr ardd wedi clywed bod Siani Flewog yn mynd i newid, ac yn fuan, roedd pob un ohonyn nhw yn aros tu allan i dŷ Fiona Fuwch Goch Gota i weld Siani yn edrych yn wahanol. Mae'r drws yn agor. Mae Siani yn dod allan. Helo. O, Siani. Shwmae hynny de? O, wi'n iawn, diolch yn fawr. Felly, yr un dysen fach werdd i ti o hyd, e? Wel, ie, wrth gwrs. Na beth fyddai am byth, ond e? Fi'n credu fod surprise fach neis yn y dy siŵr di, Siani. Surprise? I fi, wir? O, beth yw e? Beth yw e? Ah, fydd rhaid i ti aros a gweld. Gei di weld, Siani, gei di weld, bydd rhywbeth arbennig yn digwydd i ti. Rhywbeth arbennig, rhywbeth rhyfeddol, bydd rhywbeth hudolus yn digwydd i ti. Ga i weld, ga i weld, bydd rhywbeth arbennig yn digwydd i fi. Rhywbeth arbennig, rhywbeth rhyfeddol, bydd rhywbeth hudolus yn digwydd i fi. Felly, roedd rhywbeth rhyfeddol yn mynd i ddigwydd i Siani. Roedd hi'n aros ac yn aros am rhywbeth i ddigwydd. Roedd hi'n bwyta mwy a mwy o ddail blasus. Cyn bo hir, ni allai fwyta unrhyw mwy. Roedd hi'n blinedig iawn a syrthiodd i gysgu. Ac yna, roedd hi'n breuddwydio am hedfan, am fod yn lliwgar a chlyfar. Roedd Siani yn dechrau newid, a chyn bo hir, roedd hi'n wlyb a ddiogel a tu mewn i'r defaid. Roedd pob creadur yn yr ardd yn awyddus iawn i weld beth fyddai'n digwydd nesaf. O, waw! Mae pob breuddwydion Siani wedi dod yn wir. O, wedi troi fel i fala. O, mae'n mynd. Waw, mae hi'n gallu hedfan. O, mae'n lliwgar iawn. Mae dy fys. Da iawn. O, ac roedd hi'n glyfar iawn i newid. Helo, ti eisiau weld y impala? O, waw, dwi'n bent. Helo, Superman, ti eisiau weld hefyd? canu. O, ti, ti, ti. O, na. O, mae angen bach o dŵr ar yr ardd, ie. O, o, na well, ie, te. O, dwi wedi peidio. Ie, wedi stopio. O, reit. O, o, o. Na ni. O, o, mae angen haul nawr, ond oes angen haul i helpu y nodau i dyfu. O, diolch yn fawr iawn, diolch iawn. Ie, diolch. O. O, mae'r haul wedi dod allan. O, hyfryd. O, ydych chi'n gallu teimlo gwres? O, mae'n hyfryd ond i. O, o, gwych. O. O, helo, Kitty. Ti wedi cael cwsg hyfryd? O, da iawn. O, ti'n teimlo'n mwy hapus? O, ie, ti'n hapus nawr, ond dweud... O, drychwch. Un o fy mlodau wedi tyfu. O, o, mae'n mor bert, ti. Fel enfys, mor lwcar. O, wel, gobeithio y bydd eich breuddwydion chi yn dod yn wir hefyd, fel Siani. Pwy ti eisiau weld y gath? Pwy ti eisiau chwysu'r gath? Dewch te, dewch i weld y gath. O, come and see the cat. Mari, Mari, be ti'n ffansi yn dy armod los? Lliwiau'r braf a blodau'r haf, Canada ddydd a nos, Canada ddydd a nos. Helo, o, mae cath yn hapus nawr. Da iawn. Helo, cath. Helo, cath. Mae cat y ti os? O, waw, beth yw'r enw'r cath ti te? Rowlina, enw hyfryd. Waw, wel gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau. Ydych chi gyd wedi mwynhau? Y sioe helo? Ti eisiau weld y gath? Helo, Kitty. Dweud helo, Kitty. O, mae'r cath yn hoffi hwnna. Cat likes that. Wel, te i weld y gath? Wel, da iawn. Ti eisiau weld y gath? Dewch i weld i te. Da iawn, yn ofalus, da iawn. Dyna ni. O, cath. Cath sbwylo nawr. Siwr mesur gath? O, da iawn. O, da iawn. Wel, wel, mae amser nawr, mae cyfle i chi gyd wneud puppet eich hunan. Ie, hoffech chi wneud puppetau? Ie, os chi'n mynd draw yna, would like to go to the table, all make your very own little mini-bug to take home. Iawn. There we go. Diolch yn fawr iawn i chi gyd.